A kicing dingin sum zek zia. Sum ngah mah veng aw, lah zek cing thei mahmah lo. Sum bawm hawm hi den kei, a bangci peuhmah ka hiam? Hih kammal na zang ngei hiam? A sum lut tam mahmah napi-in a zek cingsak thei lo ngiat omin, a sum lut tawm mahmah napi-in a zek cingsak mahmah zong namzel ahih manin, sum zek cing cih pen sum lut tam le sum lut tawm tawh kisai lo hi cih i kitheisak nuam masa hi. A inn gol mahmah napi-in zek cingsak thei mahmah lo a om zel mah bangin, inn neu mahmah napi-in a zek cingsak mahmah na om zel ahih manin, inn sung zek cing pen a gol le a neu tawh na kisai lo zel hi. Tua ahih leh bangci bangin i sum ngahte zek leng zek cingsak thei ding i hiam cih kikumsuk nuam hang. Sum pen i zat nading a om manin a kizong pan ahi hi. I ngah sumte zang hamtang ding i hih manin i zatna ah a zek cing theih nadingin, khatna ah deihna ah zatna, nihna kisapna ah zatna, thumna a lo thei lote ah zatna ci-in nam thumin kong khen hi. Khatna ah deihna ah zatna. Leitungah tawmvei i nuntak sungin khat guak bek kinungta thei loin, midang tawh kiomkhawm, kipawlkhawm, kitengkhawm ahih manin, midangte neih le lam zong ki-eng thei, midangte nek le dawn zong kiduhgawh thei hi. Nuntak nadingin a kisam masa hi loin, midangte i enna hangin i sum zatna pen i deihna munte ah zatna ahi hi. Puansilh ding nei khin napi hangin, midangte puansilh i en manin i leithuahna pen deihna munah zatna ahi hi. Kizop nadingin phone nei khin napi hangin, midangte phone neih model sang i deihthuahna pen deihna munah zatna ahi hi. Om nadingin i kisam a, inn hoih i deihthuahna pen deihna munah zatna ahi hi. Deihna munah zatna nuai-ah ei Zomite i deihna munah i zatna ka muhna ah nuntak nadingin a kisam masa ahi lo guihtheih khamtheih zatna in i sumte tampi tak i zang hi. Tate sangsap ding nei zo lo napi-in, zu man ding, khaini man ding khawng kinei thei zawsop hi. Hihte pen kisapna zatna hi loin, deihna munah zatna ahi hi. A hangin hihte a om loh manin i nuntakna bei lawh lo ding hi. Nihna, kisapna ah zatna. Nuntak theih nadingin a kisapnate munah zatna pen a kisapna munah zatna ahi hi. Nisim nuntakna ah i nuntak theih nadingin a kisam ahi nek le dawn ding leina, silh le ten ding leina cihte ahi hi. Tulaitak na inn sung ahih kei leh na lupna khan sung na enkik leteh na deih le na kisap van le nate koi tamzaw cih na mu thei ding hi. Sum zong hi nawn loin sumbawl na hi a, na sum zong na kisapna mun bek ahi lo, na deihte nangawn leizawh ding dinmun a tungte ading hi masa ahihna kong phawksak nuam phapha hi. Ka laibu simkhak khat sungah khatvei bek na zatpak ding vante leina in na sum zang kei in, na kisap le kawm masak dingin gelzaw in na ci hi. Deihpak nate leina pen ei kisap hi masa loin midangte neih khat i en man na hizaw hamtang thei hi. Tua ahih manin na sum zatna ah na sumte na zek cingsak nop leh van khat peuhpeuh lei ding na sawm ciangin ka kisap takpi mah hiam, ahih kei leh ka deihpak mana a lei nuam ka hiam cih na kisit kik zel ding ahi hi. Thumna. A lo thei lo ah zatna. Sumzekna tamzaw in a tunga thulu gel tawh i sumzek ding ngaihsunin i gel zel hi. I deihna ah zatna le i kisapna ah zatna khit ciangin a loh theih loh ah zatna cian khat kong behlap nuam lai hi. A hangin i kisap mahmahte lakah a lo thei lo, ahih kei leh a phamawh, ahih kei leh om kei leh a lem thei ngiat lo ding pawlkhat na om lai hi. Kisap le a lo thei lo bangci khen ding hiam? Tulaitakin khamtung lamah khualzin ding hi leng motorcycle pen a kisam penpen khat hong suak hi. Khualzinna bek hi loin lo kuante zong motorcycle mah tawh kuan zel ahih manin a kisam mahmah khat ahi hi. Hih sungah khamtung mi khat adingin motorcycle pen a deih hi loin a kisap mahmah khat ahi hi. Ahi zongin khatvei ngaihsun phakik leng lo kuan pen khe tawh kikuan thei lai-in khamtung gam sung teng zong khe tawh kizin thei lai ahih manin i kisap mahmah khat ahih hangin a lo thei lo na hi nai lo hi. Na sumzatna a kicingin sum na zek nop leh na kisap veve sungah zong bangteng hiam kei adingin a loh theih loh a ka kisap pen cin khatvei na kisit kik lai ding ahi hi. Sumzek kicing cih pen na sumlut a tawm a tam tawh kisai lo ahih lam na mangngilh het loh dingin kong vaikhak nuam phapha hi. Kicing takin sum na zek theih nop leh sum na zat ding ciangin a lo thei lo na kisap pan ngaihsun masa in zek kipan ding hi teh. Tua hileh na sumte hong zek cing mahmah ding a, na kisap bek ahi lo, na deih nangawn na lei zo thei lai ding hi. Ahi zongin a lo thei lo pan pan masa loin na deihte leina pan sumzat na kipat leh a lo thei lo na na lei zo ngei kei ding a, na kisap nangawn na lei nading hong om nawn lo thei ding hi.